Baik, sebelum masuk ke profil perusahaan, mari kita samakan persepsi mengenai apa itu manajemen strategi. Merujuk pada perspektif Whelan dan Hanger, manajemen strategi bukan sekedar rencana tahunan. Ia adalah sekumpulan keputusan manajerial yang menentukan kinerja jangka panjang perusahaan. Di tengah ketidakpastian lingkungan telekomunikasi, strategi adalah kompas kita loh. Mengapa sih itu penting? Nah, di atas ada 3 tujuan utama yang akan kita capai. Yang paling pertama di sini ada tentang kerangka kerja. Apa sih kerangka kerja itu? Yaitu memberikan struktur bagi manajer agar keputusan mereka selaras dengan visi besar organisasinya. Terus yang kedua ada tentang adaptabilitas. Di era erupsi ini, 4G, kemampuan beradaptasi bukan lagi pilihan, yaitu tetap syarat bertahan hidup bagi seluruh penggunanya. Dan yang terakhir ada competitive advantage, yaitu ujung tombaknya adalah pencapaian yang efektif. Jadi operasional dan profitabilitas itu sangat maksimal. Nah, selanjutnya saya sendiri akan menjelaskan tentang sebuah profil perusahaan yang bernama Telkomsel dan XL Axiata. Saya akan memperdalam lagi tentang pengetahuan Telkomsel dan XL Axiata. Lanjut ke video ya. Mari kita lihat profil pemain kita ini, yaitu Telkomsel Dominance. Telkomsel adalah the market leaders. Strategi mereka jelas. Mereka tidak mau menjadi yang termurah, tapi mereka fokus pada high coverage dan reliable quality. Dengan dukungan infrastruktur serat optik Telkom Group, mereka mempromosikan dan memposisikan diri sebagai penyedia layanan yang paling stabil dan tersedia di mana saja. Terus di sisi lain juga kita punya XL Axiata yang sangat seller. XL sangat gesit. Mereka menggunakan strategi follower yang cerdas dengan menyasar segmen urban yang sensitif terhadap harga namun tetap menginginkan tentang layanan data yang mumpuni. Jika Telkomsel menjual ketenangan pikiran, yaitu dari lewat sinyal, XL juga menjual produktivitas lewat harga yang kompetitif. Di sini kita masuk di dinamika perang harga dan kualitas. Bagaimana sih dengan isu tentang perang harga itu? Di sini kita bahas tentang Telkomsel. Telkomsel secara sadar menolak ikut dalam race to the bottom adalah perlombaan harga termurah. Mereka mempertahankan harga premium. Mengapa sih mereka mempertahankan harga premium itu? Karena sebagian besar margin keuntungan itu digunakan kembali untuk sebuah mendanai investasi R&D dan memperluas jaringan ke arah 3T. Yaitu 3T itu apa sih? Terdepan, terluar, dan tertinggal. Tapi sebaliknya juga dengan XL Axiata, yaitu sangat agresif. Dengan promo seperti double kuota, mereka mencoba menarik migrasi pengguna. Namun kita harus ingat kutipan di slide ini ya, yaitu tentang harga adalah apa yang Anda bayar. Nilai adalah apa yang Anda dapatkan. Telkomsel bertaruh pada nilai jangka panjang, bukan sekedar harga murah sesaat. Nah, di slide selanjutnya ini kita akan membahas tentang SWOT XL Axiata. Jika kita lihat metrik keuangan seperti ARPU, apa sih ARPU itu? Yaitu Average Revenue Per User. Telkomsel secara konsisten memimpin. Ini membuktikan bahwa pelanggan mereka bersedia membayar lebih untuk kualitas. Selain itu juga, inovasi masa depan seperti FMC atau Fixed Mobile Convergence, penggabungan internal kabel IndiHome dengan seluler Telkomsel akan menjadi paku. Terakhir ini tematik kompetisi, di mana XL harus bekerja ekstra keras untuk menandingi ekosistem yang begitu terintegrasi ini. Kemudian kita masuk ke daya tawar pemasok. Mari kita bedah menggunakan analisis Porter. Pertama, daya tawar pemasok bagi Telkomsel. Daya tawar pemasok sangat rendah karena mereka menyuplai kebutuhan mereka sendiri lewat sinergi grup. Bagi XL, daya tawar ini sedang hingga tinggi karena ketergantungannya pada vendor menara independen. Yang kedua, ada di sini tentang daya tawar pembeli. Menariknya, bagi Telkomsel, switching cost atau biaya berpindah bagi pelanggan sebenarnya rendah.
Kenapa rendah sih secara teknis, namun tinggi juga secara fungsional? Mengapa? Karena bagi orang yang tinggal di pelosok atau daerah terpencil, berpindah ke operator lain berarti kehilangan koneksi. Sinyal Telkomsel yang ada di mana-mana adalah borgol tak terlihat yang menurunkan daya tawar pembeli secara efektif. Baik teman-teman, sebagai kesimpulannya di sini, Telkomsel sangat memegang kendali strategis yang jauh lebih solid. Keberhasilannya mereka bukan hanya karena tentang keberuntungannya saja, melainkan mereka juga karena penguasaan rantai pasok infrastruktur secara mandiri. Dari strategi kualitas ini, Telkomsel terbukti lebih tahan banting dibandingkan strategi harga milik dari kompetitor. Dalam jangka panjang ini, kualitas adalah strategi yang tidak bisa dikalahkan oleh harga. Telkomsel bukan hanya sekedar operator, mereka adalah tulang punggung konektivitas nasional. Dan kita juga bisa melihat dari rantai pasoknya dari infrastruktur. Disitulah mereka perbedaan strategik yang paling mencolok terlihat. Telkomsel begitu sangat menerapkan tentang integrasi vertikal, karena mereka adalah bagian dari Telkom Group. Mereka memiliki kontrol absolut pada biaya bandwidth dan infrastruktur fixed line. Ini membuat Telkomsel imun atau kebal terhadap kenaikan biaya sewa jaringan. Dan sebaliknya juga dengan XL, yaitu ketergantungan yang lebih tinggi. Mereka banyak menyewa tower dan backbone dari pihak ketiga. Dampaknya apa? Dampaknya, jika biaya operasional infrastruktur naik, XL harus memutar otak. Apakah mereka akan memotong margin keuntungan mereka yang sudah tipis, atau menaikkan harga jual yang beresiko ditinggalkan pelanggan? Terima kasih teman-teman.